Ikkunu sir, omolle hoda nejette dokke gurinei. Arokkan to ugure question ecche de, je sagori belai hoda hoye, te omolle jenni nahi recruitment o ugure, board o ugure je hoda hoye, te ikkunu arokkan topic, arokkan hoda agede olode, je tui ekkan hoda hoyoj media re, jokkene interview lokkene, jokkene 22 dere somoy. Sot hoyocche, jidukko nahi youths agon, gabucche agon, tumi outsource gorona. Se outsource word-to sittun duri famous oyegoi. Outsource gorana, ei outsource gorana, indi iye gorana, sen sokkettun duri famous oi jeyegoi. Outsource do guribak, hintu je outsource an question an dicche, jigun nahi leader un agon, jigun nahi officer un agon, tara posa bagonore hitte outsource guribatte no don, outsource guribatte motivate no goron, hitte tara posa ba oi relatives unot je jikko agon, bekkun hitte seri sagori gotton, te onno posa bare hitte bana outsource gora bajede na. Te despite bile nijo leader-or, officer-or posa baguno bekkun gom gom English medium school-ot bare bare pocchon doi, Delhi, Kolkata, Guwahati, Aizawl senokke pora jeye, senot duri bare bare pora jeye, hintu tarayo do bare outsource guri paron, hintu bana hitte onno posa bare outsource gora bajede na. Sen ekkan question ecche. Outsource mane hi? Sot do more pujor gocchon de hudukkani sagori dibe. Mui do hinang hoi budget-to hobor pang, sagori di no paribong. Te, iya, baredittun hinang hoi iye gora poribo. Hindokke ai. Te outsource do aro amar different project elak. Sigun sagori no dinei jokkone salary amattun nei ar. Hire system-eyo ami age se iyegun jemon hudukko project judi ami pedong, bile surveyor, survey gora porer, sidukko surveyor amattun nei. Sagori no dibade sigunore barottun hire gurinei guri pare. Se hodagan hoyonge ai. Jokkone pujor gora oye, sokkene councilor budget, salary deficit. Sen bile goro, onyo jone goro, bagigune no gottok do, sen dokke noi. Hej gurinei benga guri bujile goi do muskil age. Judi jemon, before 2018, ami election campaign-ot hoye diye, ami sagori dibo. Hintu 23 jokkone election or, je hono karonottun ok, ikkunu do hole malen do seni, iye, hoda obo, jodio sotto, onek somoy sotto hoda do holeyo muskil oi. Councilor obostagan emon bhabe pellon doi, frequent change onei, iye, balukkani jaguluk guri garai. Amar obosta mui hobor pange, we are not in a position to make a new recruitment. Already overstaff oye hintu, except some officer post. Officer post amar onek vacant age. Te haje outsource do poribo. Sotto hodagan hoi dong asot. Iyen na hoi monot duk pebar hi age. Borong lab obode. Oh, councilor ei obosta jokkene bana council-o ajai, hinang hoi ada jaguri no tenei, ami overage obar agedi onyo hitte hi upai age chesta guri. Karon iye do, bek bage emon bhabe mindset boinei agon, bana councilot ekko try-o no don de. Jigunottun bile sem, iye, mane brilliant noi hombe ai. Mui sigunore do, iye, thik age, tara borei no ejon, sahoje no huloi. Ama posabar moddhe do brilliant ektal agon do. Siguneyo boi than de. Bana council-o ajai. Te sen no sinta dhara ekkan borei dong. Tara negativity gurinei ninei, politician-une goron de ai. Senotte do politics is a dirty game honde. Borong ama Chakma jattore jodi gome guri, dole hoj pedak, se jinissanor reality gan bujei didek, sen gurinei hinang hoi iye gottak, motivate gottak, lab olun ama Chakma jattotte. Hintu tarar do Chakma jattor iye labban no lager. Tarar lagette do politically hengeri benefit lobong. Aje sen dokke gurinei iye gurinei, twist gurinei nejan ama hodani. Sagor age. People are born only to play politics. As if they are born only to play politics. Hole do lamba itihas list mui di parim. Bana political mindset-ottun dega CADC-tte gom obode. Dega jugoda jattotte gom obode. Hintu politics-or benefit-otte seni opposite gocche. Ikko, ekkan lamba hagoj do boribo sanye list mui judi hole mane. Sanye avenue hulile malen homo. Thik age sir. Ikkunu ami next jebong Hemanta sir-ottun. Ei ugure. Ei je nahi recruitment ani ikku hor. Appointment ani. Je 2022 moratorium je turu ecche, sittun duri ikkunu di sotte no ugure saburi de oye. Without any recruitment basis, example tui do, tui jokkene CMLA sokke do recruitment de oye, ba recruitment policy, iye, recruitment process ekkan gora oye, se through di je example gora de oye. Je at least manuchune exam mo likkon doi, interview don doi, senekke oye. Te plus ikkunu je nahi moratorium mo suru oyede sittun duriyo jedokkani saburi de oye, sini oye song prai regular oi jeyegoi, prai gotton, prai promotion o peyon ek bage. Senotte singiri singiri ei saburiyani ektal mane budget toyo hobor ami deficit to ikkunu. Ei amar senior finance secretary ye hoi jeye 70 plus mile oi jeyon doi, deficit 70 crore plus oi jeyon doi already. Te senotte ami singiri jodi iye deficit tun no senei, amar budget tun no senei, ami alada saburi dile amiyo survive guri no paribong, future otte problem oi jabogoi. Amar iye nijor iye poribesh, nijor iyegano situation ano bodoli jabogoi. Te ei ugure jeni nahi mass appointment de oi, jeni nahi, hi hobo, saburi de oi, without exam, without recruitment, seni legal o hoi no pacche, illegal o hoi no pacche, sen executive secretary ye hoye. Te se ugure tui, sir, CADC condition ano ugure amar jigun nahi officer elak, sigune bekkune officer une, iye, libidon de olode je hodagan, oi political leader une bile, executive committee ye bile, iye, se list ani nejenei, se, iye, saburiyani tara don enelai, tara sign guri pande, oi officer une. Executive secretary ho, finance secretary ho, tara bile sokke sign goron, tara baddo onei uguredi Bhogobanunore hoi gurinei example don, tara judi order dile baddo onei gora pore, nole tarar iye rule no mile. Senotte se ugure hi hobar saj, ei saburi dena hoda ani hole. Well, ekkunu officer une hi hoi jeyon exactly do mui no sang tara jegani. However, jidu gurinei proshnoan utti, orthat subsequent executive committee ye jibe bose, whatever party under, ja leadership under odo sa, executive committee ye order dile officer une sign diban, sedokken oni proshnogan. Mui mone gorong je officer boi se statement an di. Unfortunate, hitte unfortunate? Sen do ta integrity gan te expose gocche de dokke lagede ai. Orthat, mane mor dayi agede olode mui financial concurrence diber agedi ba sot remarks guriber agedi mui bokkani sanbin guri urai degonge ei dokke. Te judi se honest remarks an no dinei no di, te judi hoide oi, "Wa, ama executive committee hoyon dokke guri pangor." Ba sedokke gurinei je hono ekko officer hongotte ai, mane bile particular finance officer. I just, sen do olode just example. Hono officer-e judi ba ekko HOD-e judi sedokke statement donde oi, mui mone gorong do, tar nijor integrity ganore te nije question gorette. Because je hono ekko officer ole malen, tar do do's and do nots age do. Obviously te hobor pana usit, tar exact responsibility hi. Te out of responsibility jene je judi compel oyong hole malen, I think he is the best person to answer why. Te, accha, mui ubot ekka touch gurim, se Borapansury hitte hoda gan ai. Ete je nedot prai dega jai, bile, Dangu Rusing Mohan Chakma ele malen Borapansury ulle unore bana saidi, bana, hi hoide tara indi MLA LAD dede, bana tara indi sagori dede, bana tara indi promotion dede. Mui mone gorong je igune se proshnogan goron. Tarare jen uttor dide sat, tara satisfy no obak, hitte hole tara at least ekka research guribar somoyan do nigile dok, hi kicche guri hoi nai siyen. Accha, let's take an example. Executive head to honna, se Borapansury ulle de nahi? Noi to? Eh? Te forest o head to? Forest department o HOD bo, se Borapansury ulle de nahi? Noi to? Another very important department, finance. Finance or head to, sibe hi Borapansury ulle de nahi? No. The waterways, sports promotion. You just take all the department. Moi jebe to Borapansury tun hardly thebakke ek dijon. Oni? So therefore, at least fact check to gora pore. Kintu on the other hand aro, it is very unfortunate, obhagyo, je hono jone hullei jebe gurinei guri, se sinte bhabona ano jana. He? Hajei jottun eligible candidate sebak, sedokke ei dokkota manuj thebak, sedokke janiye manuj thebak, qualified thebak, tara do je hulle odo sar, sagori pele te haror hi problem agede? He? Te jedokke moddedi mui netot dekkong, ama dangu MLA sare do te netto settoman adgat mane no gade. Mane Borapansury pottan akkoi hitte haba baje docche. Mane bariye sije jai. Hintu te do nije hole ma ene ekka hedokke lagibo, hoito hobak aro ite tare te baini gorette. Unfortunate tan olode apatoto ama Changma somajot completely negative criticism mane pelangbe pore song. Te jokke gom ham guribo, encourage gurinei, baini gurinei, aro gom ham gore para, se leader boi sedokke prai hom dega jai. For example, mor jettur information age, wrong ole correct guri. MLA eledi. Mui mone gorong Borapansuryt do ejo prai hom. Tui jedokkani baredi ham gocchoj. Ei Bonduk Bhanga hoite motamoti Toijong bammo do almost ektal. Te ekkunu, for example, mui tore ekkan classic example dong. Ibe hitte obajjo proman de. Ami gom hamo sei, hintu gom ham baini no guri. Indi Jamersuri hoite, Jamersuri Adu Bhangasora Udol Thana. Se agedi bojor bagine hi oi? Bari ebo ebo yo manuchune thik se suffer goron. Sot sor family-r livelihood-or issue eje. Eya, indi bodedi mal nileyo hai, hintu je bod bara onde pore dam. Te indi gari bondo oi. Te hinguri nejebak. Te ekkunu jokke Udol Thana bridge-o, sibe je MLA eledi under-e do. Ama Manbola MLA sir-e priority mone gurinei guri, se Borapansury sagala noi do. Te Udol Thana do bodo do no darai, hi hoide, ei, MDC hoda hot ya. Te hajei se bridge-o banei dinei di. Mui personally visit gocchongoi, mui mone gorong Changma Council-ot sedokke MLA eledi, MLA do je bohut pola oi gelak do. 8, 10 ta MLA oi jeyondoi. Sedokke bridge Changma Council-ot do mui ejo no degong. Te je phole Jamersuri hoite jedukko ageredi manuj agon, mal matta sotta gurinei hebadon. Te tara bebsa banijjo soler, jedukko cab taxi saladon, tarar goda bareyebo ekdom ekkayo, hi hoide, no thamene solli. Te manuchchunotte je edok subide oye. Te mui do ikko sobdoyo no sunong, se bepare bile accha dangu MLA do Udol Thana bridge-o jinguri banei di, bari baini goranar joggo. Sedokke guri ami tare aro baini guri aro onyo hamaniyo se gurinei gotto, bab badi. Amar Changmar ekkan agede olode bojong hamani dege, dege, sob somoi dege, de hintu gom hamani jibonot no dege. Correct. Te gom ham gotte gotte 100 jon gom ham gocchon, 100 jonottun 1% jodi bojong ham golle bek bana bojong ham debakke, gomani no debak ar. E senokke. Te iye topic ko lamba aro no hijeni sir, iye mui next je method tun to ugure, to ugure question thebo de. Je ikkunu tui do ekko party-t MNF-ot, ikkunu MDC agoj. Se MDC onei tui jokkettun dhuri MDC oyoj. To MDC-r ikkunu position-an doi public-otte huddur song hi hi subide ikku song tui gocchoj gurinei hoi paroj, te aro tor bobissotot hi guribar age? Sen simple guri mane ekkena bujei di. Patturu turu, se proshno anottei. Te je dokke arganit hoyong mui je tumiyo hobor po. Mui prai 70 bojor dhori somaj seba guri guri ejongor. Te MDC appoint oi ai. Te executive committee do hono mui nei. Te haje jigune EM thebak, CM thebak, tara executive committee bojon. However, jokke jokke je executive committee-t mor service-an, mor resources-ani, mor skill experience, hi hoide, lucky, sokke mui mujungot jeinei jei se service-ani dongoi. For example, jokke North East-or jedukko Autonomous Council agon, jibe Shillong-ot mane Sixth Schedule Amendment-otte ekko bor conference oye. Te se conference-ot Dangu MLA sir-o loge, sokke do tui CM o ele. Se loge loge mui co-lead gocchong, te lead gocche, ta loge mui co-lead gocchong. Te se loge aro ama rural development, ama do besibak adagani, bejbak adamani do rural areas. Te rural areas ani hi resources aninei ani. Amar do limited resource do Changma Council, bile central-ottun ho, ba NEC-ttun ho, se resources ani hi guri access guri gurai ama adamot development anibar tarikagani sigibatte mui National Institute of Rural Development and Panchayati Raj idu training o gocchongoi, te sidu, in fact, sedokke ei project analysis jini goron ai, sini practice gocchongoi, te sini idu implement guribatte bana argani gocche. Te hoito dekko obo, in fact, jibe NIRD, jibe director age, Dangu Murugesan, te Kamalanagarot visit gocche gi. It was part of my initiative. Jehetu ta loi ekkan relationship gori utte. Te se loge ICAR, Indian Council for Agricultural Research. Te tarar advisory council-ot mui member elung. Je through-te bor access elo. Te tara idu several visit gora jeye. I Krishi Bikash Kendro idu bojebar litte. Hintu technically ekko district-ot ekkan Krishi Bikash Kendro donde. Te sestat oye di, in fact, assurance-o peye. Mane idu ekko Krishi Bikash Kendro age. Ikkunu apatoto Krishi Bikash Kendro bo olode oi Longtlai jade bo bangedi degede, ei exact adamano nangan hobor no pang, sot age. Te ami chesta gocchi di olode, mo prochesta olode idu hinguri Krishi Bikash Kendror, hi hoide, facilities ani pebong. Main topic ko ejette olode sir, CADC bidire mane tor as a, mane MDC position ano je council o bidire onei, jiun fund ejon, se fund ottun ba iyottun hingiri nahi tui public ore hissu hi subide doj? Unfortunately, ama jigun sister council agon, jedokke LADC ho, MADC ho, ba onyo ADC tai, jigun nominated MDC obak, tarar status ani olode just like elected MDC. Tara, hi hoide, MDC LAD o pan, mane motamuti similar. Hintu unfortunately ama Changma Council-ot olode ei nominated MDC gunor sedokke hono MDC LAD nei. Bile je fund-un mui particular hamot allocate guri gurai ham guri pari para. In fact, mui seye suniye lokkunore toma conclave-o through-te hobatte sem, hoito tomar respective MDC gunore judi sen ussoni tuli di parode oi, bile jigune nominated MDC agon, tararo do development-o hamat olobatte daro. Te onyo sister council-ot jiyen age, why not in CADC? Te senottei mor idea, skills, resources sara, jehetu particular MDC LAD nei jokke, mui particular initiative loi nei do MDC hisebe do ham guribatte nei. Te ubun ekka guri add gurim, bile future hi age? Ekko do ja parong mui service dongor. Te future-ot sedokke service di ditem. However, particular blueprint olode amar healthcare, hi hoide, food security diye ami mane completely independent guri soli pattong. Te ta poredi water resources, education. Te ta poredi road communication and, hi hoide, electricity. Te init mor ekka ekka idea age, mui agottun duri sini blueprint baneyong, Delhi elunge sittun duri. Just ekka ekka touch gurim, hobor pang ekka bej somoyan lager. Obo. For example, electricity amar dangor problem. Emon hi amar Changma Council-o headquarter-ot Kamalanagar-ot do dega jai di almost daily 10-15 bola power cut oi. Ar horanye lokke do aro bej cut oi. Hintu sinir je solvable pod age, jedokke ikkunu renewable energy-tun mini hydro project Changma Council-eyo gori paribo in association with some of the expert organization that are already working in many other states. Te amar demand-o sedok ektal noi, because ama contiguous area, te overall 70,000, around 80 villages, specifically starting from headquarter and sub headquarter, Kamalanagar, Borapansury and Longpuighat. Te mui mone gorong sedokke mini hydro project oi se problem an solve gori pari. Number one. Number two, healthcare. Te healthcare o bepare jodi hole main, ama idu MD ene, specialist ene, surgeon ene, no thebak ki ami hobor pei. Why? Amattun sedokke dhoronor infrastructure nei, no thebak ki. Te however, solve an gori paribo de olode telemedicine o through te. Now the world is just a click away. Te mui se bepare jokke mui Delhi elung, sokkettun duri mui sidu contact arambo gocchong. Edokke doctor agonde sigune olode somoy dan goronde. Amar jodi sedokke ekkan sigon jaga thele maen, ba dhori CADC-r office ba bhaban chota mota thele, se facilities an utilize guri gurai. Te idu jini nahi healthcare centers age, te sinit idu patient no boji bujai, sidu doctor expert bojine asen do agor hole agori pare. Te report tan je gorile, idu diagnostic guri gurai report tan padi dile olo. So basically sen olode best way to, hi hoide, healthcare amatte, ama capacity. Digital, yeah. Changma, yes, digital. The second olode generic medicine. Idu daru MRP jodi 10 tenga thele, dole 15 tenga di hini pan. Te genuinity ami hoi no pari. Te government-or sedokke program age, generic medicine. Orthat darugunor composition an same thebo, hintu brand-o judo di ai. Te sinitte in fact central government-e aro tenga dede, sedokke daru dogan hulibatte. Te so that ama gorib ma bappune, ama gorib bhei bonune sosta gurinei same quality daru access guri paron para. Sen olode healthcare-o bepare. Electricity gelo healthcare-o bepare. Te ta poredi podo belai. Te podo belai olode sen district level-ot hedokke pod obo, adamo level-ot hedokke pod obo, state level-ot, national level-ot hedokke pod obo. Sen ekkan system age. For example, ama ibe ejo district-o noi. Jehetu district level noi jokke, te pottani se ijebe gurinei banana noi. Te ama ibe do civil district noi. However, jodi sele, for example, ami jokke state-ot jeyei, ei dangu MLA sir-e jokke CM elo, ta loi somare ami visit gocchi oi. Ei state PWD office-ot tarar ekko program age. Tara hoyonde olode Kamalanagar-o National Highway ani pare, Council-o do National Highway ani pare. Subject to central government-e jodi sini National Highway declaration dede oi, pot banebar agedi. Jedokke Arunachalot gotton. Arunachalot ekkore mui ingile China border de jai ecchongoi. Dong jeyong, Kaho jeyong, Kaho olode China pebar last adaman. Sidu two lane highway age. Te sidu hi gurinei jeyon? Central government-e mone hoye hinette. Te central government-ottun jodi mone hole ama Changma Council-o goda two lane highway banei di paribo. Te hintu unfortunately mui jokke Delhi-t BJP-r convener elung, sokkettun duri pursue gorongor, Delhi-t gele honde ama BJP minister-une hoga hoga aap chinta mat karo. Te soyong mui sokke BJP-t elung, Rajnath Singh-e iyot bolo matto dinei balokkani hoda hoye jeyegi do. Te se poredi BJP sorkar oye 11 maj. Je hoga hoga. Mane mui political karonotte no hongor, but that's a fact, je reality do hobor idu. Te senotte podo jegani olode edokke obosta. Te bagi pani, water resources, te sen do mui mone gorong ama dangu MLA sir-or ektal contribution age, specifically Kamalanagarot. Se agedi di din maje de pani podo je, maje maje pani pei. Especially ibe Greater Waterways, hi hoide, hi honde sibere? Project-o nangan? Greater Chongthu Water Supply Project. Greater Chongthu Water Supply Project. Se through te pher. However, mui mone gorong ama Changmagunor aro ekka jagrukta lagibo, hi sen do natural resources do. Ta sora pani sugei gele jar habile ta huttun pebe? Se topic kun hakkene ebong sir, okay, oye, okay, ami okay. Thank you, lamba oi jabo goi, okay, iye, sedi ugure discuss gurile. Te ikkunu hoda hone jette olode aro next ami jebong Rupayan sir-ottun. Te ikkunu, sir, tottun ekkan hoda thebode, question an. Ami ei proshno an eni pure purai ami main jibe nahi CADC main solution ani, problem ani, se ugure ami hoda hobong. Se ugure ami conclude guri paribong ei session no. Te ikkunu tottun ekkan hoda ejette sir, den question ekko loge pijor gurim. Mone gorong den question ekko loge pijor gurim. Mone gorong je tuiyo se onusare uttor di paribe. Hitte hole tui nije se part agoj. Hitte hole tui different party-t ham gocchoj, goda district council-ot. Congress-ot o ham gocchoj, BJP-t o ham gocchoj, ikko MNF-ot ham guri ejor. Almost, iye, bekkuno loge, hitte hole ZPM-o ingile ingile te ecche, idu active oyegi. Senotte, sot, jidukko party-t tui ham guri ecchoj, tui party manuccho MDC loi, leader loi, MLA loi, tui sidu guri connected ele, experience manuccho bereyoj. Te ikkunu council-ot ette ole, jemen tui ekko, iye, ikku generation-or, iye, youth leader hombe ai. Ikku generation-or youth leader je, jigun nahi sar dagi gun tara do je prai, iye, retire obar somoy ecche ba, iye, hi hobo? Tara generation-o je prai jalloi. Te ikkunu, ikku generation-o je tumi nuo leader udor jokkon, nuo election-ot daro, election-ot contest goro. Amar council-ot, district council-ot ikku je ghotonani gudi jar, je jinissani situation-ani ami challenges-ani face gurir, sei onusare amar ikkunu henokke leader ona dorkar, henokke leader amar deserve guri, plus henokke henokke leader unor quality thana dorkar. Jodi represent guribar sele MDC election-ot. Sen do of course olode leader uno part. Leader jigun ebak, sigunor olode number one vision lagibo. Visionary leader, target tha puribo. Jehetu council lo olode bana hudot jeinei na MDC ona sen noi bile hoyo. Se poredi onek kisu olode challenges age. Sinire council-or hi mane proyojon, necessity, sini buji like minded olode ekko tor team lagibo. Jendoi nahi same vision iye oi. Te iyot olode ini thik obatte ole bana MDC noi. Iyen olode ami bekkun responsible. Public-o responsible, sagori bola-o responsible, leader-o responsible. Senotte sini thik guribatte olode mottun duri start obo, tottun duri start obo. Sengeri judi nijottun ami start guri pari di oi, jedokke public-uno, leader-unor ham olode, jehetu ami democracy iye form of government-ot agi, amare public-uneyo olode vote-or maddhome je iye goron. Te power-an agede public-uno adot 5 bojore. Te se somoyot judi ami gom sinte dhara gurinei je right person-ore judi ami elect guri di oi, te sibe judi amono doge doge onyo je undue je demand, jini nahi leader-or ham noi, jini election-o lokke mane dega jai, jini loi, jini once for all, mane amar bekkunoi milinei thum gorana usit. Badi guri tui bujor mui hi hobatte sang. Sini judi noi di oi, overall development, judi election-o lokke issue judi thai di, issue base gurinei ami judi vote di di oi, te 5 bojore judi bojong guribo, sibere do je do toba dukko agede, 5 bojore do mari feli no parim do mui, more judi iye goronde. Te sibere do ami feli di pari. Te ikkunu tui judi hintu jini mane undue demands hongor, je election-o lokke oi, sini loi judi ami ludu gudi gudi thei, mane jibe nahi public-koi mojo theng hanat gurinei jei paribo constituency modo moja loi, hoito tui sini gori no paror, hintu tui as a leader ijebe tara vote dili, mane tui public-kunore jini mui hongor, jini amar daitto, leader-o daitto do judo agede, hintu idu jokke district council-o hoda hobo, sini olode totally different. Te siniyo bagi manuchunore, bagi manuchune jigun amar CADC-r manuj agon, onyo onyo iyot agon, ini mane bol dena usit. Ei jinissani no obatte. Te ini olode bana leader loi, leader-un gobine solution ami no pebong. Leader-une public-une bekkune olode collectively mane amattun ei ugure iye gora. Thik ase. Solution age. Te aro ekkan tottun tore ei question-ot add guri dong. Tui do election-ot dareyoj, ibe ole di polla olo. Gelle polla election-ot dareyoj, aro plus by election-ot dareyojji. Di polla olo election-ot darotte MDC, iye, iyot poro se constituency-bot, West, iye, constituency-bot. Kamalanagar bot. Te sot tui di polla dareneo, di polla je no jinoj. Te no jinena karonan, tui tottun pijor hobor par seyonge, no jinena karonan hi oi pare? Tui nabile tui election-o somoyot ele te campaign goroj, sokkene public-o seba goroj, nahi sen reason-an bai paroj, nahi tore hi karone nahi iye, no jinor di polla dareneo? Mui sokkene BJP delo. First iye jokke general election 2023 jokke contest gotto. Ek number one olode mui do ekdom time no pang. Mui 2-3 mas peyong time. Se akkedi hono mui sot tare mei hono ekkan iye no olo. Te se sotteyo mui mane je bohut contest no gori. Te senotte olpo somoye organize guribar do hissu je 2-3 mas somoy guri tara ekko party ham elo. Mui je ektal dhonnobad janang public-unore. Je tinno mo constituency-ot mui ajo, mui Kamalanagar West, 7 Kamalanagar West, Rajmondol Saijo. Jengrinei more voting gocchon. Mane mui ektal je mui thank you janang. Te sen do olode jinena arana. Sen olode amono adot noi. Sen hoito tara hengeri hi mane parasitikkoi mane bujine buji, tara hi understanding elo. Se uje voting gocchon. Te bagi olode jibe nahi by election no elo. Te apatoto olode Chakmagune bej gurinei ruling government prefer goron. BJP olode central-ot age, ba iye age. Tara mone goronde, tara understanding-an olode ami BJP dile ba iye dile, se gurinei hoito tara ektal. Se olode party, ek bage choose goronde manuccho, te ek bage choose goronde ole party bo. Senokke gurinei obode. Public-uno adot tara dekkon, siyot olode ZPM jinni. Te BJP do huge gurinei voting gocchon. Te tara hittey no jinon, hittey jinnon. Te ZPM-ot vote don dai already mane sangi selak. Te mor do hissu hobar nei. Mui olode tui hotte bana iyet jai nai. Election olode tui jokke fight guribi. Ami eto mane risk loi nije. Tokon ole tor nijo goran pojjonto tui je family loi thai. Sen bondok dinei pojjonto ami risk loi nije guri. Te se bar ami no jini. Ami still mane public-o idu jen pari. Somoy iyot je hoyekkani demand eje, sini parile ami iye guri. Bana bile ami election-o lokkene iye jei di, sen noi do. Hintu public-unottun bujo puribo de, jokkene mane te dibar, tinbar je iye gore. Te jo mane pijedi no lame, jeddur pare te ujo. Sini do ami age bana do bile iye lokke te je, senokke noi. Sen olode public-o adot ai. Mor do mui hitte no jinongor, hintu mo adot noi, sen public-o adot. Te mor ekkan aja agede olode public-e olode lare gurinei je ekkan mane bujibak. Te jabot mui mane je dibe dibe election fight gurinei se somoyunot hono jone more hoi no paronde olode mane mo ugure ekkan hatred nei di ai. Ibe jidile mane bojong obo mui tara iyeni, sedokke hono nei. Mor hujigan olode sende. Te aro election do olode hono ikko noi, dibe noi. Ami lammede olode hi obo goi, public-e choose golle ami seba dilong, amare jodi daitto donde oi, no dile do hissu guribar nei. Ami do ama ham guribo. Ami somaj sebatte lamme, sen continue jari thebo. Thik age, sir. Te arokkan de, arokkan, iye, sir, tottun to iben clear onei. Aro tottun agede, sir, ekkan, iben ole ekkan, oi, no oi, hoi no pacche, hintu tui jen nahi last session-ot, jokkene nahi governor olo rakkedi, ekko session elo, se dolen tumiyo dekko omol, sir, tuiyo ele omol, iye, ekko session-ot tui hoi jeyocchi, sir, hi, CADC-t nahi bile saguri pocchon beja hine oi gurinei. Hintu sen tui sot session-ot, iye, hoi hoi gurinei dot age, live dole live session-ot age, video-no record oi pare. Amaro sunne, public-kune prai hon, hoi ekko MDC-e bile saguri bejon. Saguri ani bile beji ujan mui mere hot, iye, 10 lakh tenga de, 5 lakh tenga de, 15 lakh tenga de, mui tore ei saguriyan dim, regular-o guri dim. Promotion-o pei dim, ba senokke senokke gurinei. Senokke guri amaro suno oye. Prai hon hintu proof dinei jodi pijor lebar sele goi ami sot do account check guri hobong tarare. Homole hoi lakh tenga transaction gocchon. Aro hingiri gocchon ami do sen proof dege no paribong. Hintu sen gecche guri, tui hi karone hoi gecche guri oi no oi, te senokke jodi oi di oi, saguri jodi beja hine jodi oi di oi, ami bobissotot hi challenges face guribong tar? Sen hoyonge, ek olode cautionary. Endokke suno jai. Da mui ekkan, sen ole do highest form of corruption obo amatte. Se dangerous. Te oi na noi do proof nei. Hintu aro ekkan hoda agede, aro jar rote ta boteyo. Sidinneyo mui se hodagan hoyong. Hodagan bar oye jokke hoito ekka ukko obo nahi. Senotte ekkena iye alert obatte hoyonge ai mui. Sendokke dhoronor ama idu no ejok. Te amaro alert ona usit. Bana MDC gune alert ole no obo, government e alert ole no obo. Jendok guri jidukkani ejer, ebo, senotte very dangerous. Sokkene do ama somajcho chaos oi jabo goi do. He, senotte hoyonge ai. Thik age, sir. Te ikkunu last ami last moment-ot jebongoi, ikkunu interview amar lamba oye, prai first session oi prai 1 ghonta ugure jeyegoi, te ikku session oi prai prai adha ghonta ugure jalloi, te meeting-o age, iyo age, senotte last moment-ot ami ikkunu discuss gocche, ei, to ugure jeni question elo, seniyo discuss gocche, je Bonogonjuri hoda, ei, iye hoda, Sabori hoda, te aro se loge loge ami sir-ottun tar vision-o hoda, te aro tar fund, jeben ikkunu clear oyede public-unor hi nominated MDC gunen, iye, MLA ledi fund no pan. Sere sere jigune nana ujon tolen hobak. Tolona ek tengagun halo nai, te do hissu ham no gorer. Seniyo clear oi jeyegoi. Te aro ei MDC ledi. Te aro iye, Rufan sir-ottun clear oi jeyegoi de hi, hi karone nahi o party-tun, iye, Congress-ottun MLA vote, sorry, BJP-tun iye decche, MLA vote decche. Se loge hingiri nahi ikkunu ham gorelli. Seniyo clear oi jeyegoi, se plus aro tar Kamalanagar West-ot election-ot di pola no jinenagan, te aro regional hi seniyo te hoi jiye. Te aro se loge loge tar hoyekkani issue jini nahi amar ikkunu age council-ot. Se bela ami common question ikkunu diyen thobong, se diyen poredi ami conclude guri paribong, sir. Ekkan olode bego akke, mui pijor ase be sir, tui as a senior political leader plus amar goda district council-ot tui ikkunu one of the most senior active gurinei aso, ekku agocche ai, iye, MLA song ikku yo. E tottun thebore sir, tomar MLA bot, MNA bot, tui do beginning-ottun dhuri prai MNA bot o ele. Baluk bojor olo MNA bot serve gorotte, siyen hoi bojor serve gojjo MNA bot ikku song agot, siyen ekkena iye, mane, hobeni sir. E se loge loge MNA be ecche song ikku song short gurinei ekkan explain guri dibe de sir. Hi hi policy loye, hi hi ham guribar seye, hoyekkani hodokkani implement oye, iye, gora oye hamani, te aro bobissotot hi hi guribar age MNA bot party bo? Ami MNF ot join gocche di 17 February 2000. No executive committee form oyede olode 16 November. Te November, December mas dik jade judi full body form oyede, oi ai, se sapta mulo poredi ami ekko meeting daginei. Te further course of action ami thik gocche. Karon sokkene more, ami do Congress-ot elong do. Te sokkene ek jodi, iye, CM more ami no mani. Majority member-e no mani. Adi Kanta Tonsonge sutto amar iye olode ami party line-e jei. Ta ami Mizoram Pradesh Congress Committee-t dorkhasto di. Bole bortoman CM-o confidence areye majority member-ottun. Haje party-r niyom onujayi tumi tare step down guribatte party-ttun nirdesh do. Full 1 year ami barse. This way or that way, tara dile, dile, dile guri jeyon. Je manuchchune no manon. Te ami 1999-ot November-ot session oyede lokkene tare no confidence gocche. Motion anye, motion aninei more Congress-ottun bar guri don. Expel gocchon for 6 years. 6 years. Sokke idu district president honna elo, Nirupam Babu elo de ai. Ene do MPCC tun hoyon, sen hono ta power noi. Jeredi reconciliation jebatte seyon na hobare. Siyen do MPCC-r power, thik noi hoyon de ai. Anyway, asiddur hina hoi biddega degiyo nei, democratic rule-o no manye bade. Ek bojor song party barse teneyo je gore no edon. Ta hi gorana? Not only MDCs, sokkene active politics-ot elak Bimal Babu elo, Sneha Kumar Chakma, iye Nirupam Babur bappo elo, iye gurinei amar advisory iye dhoronor elakke ai sigun. Tara sotto ami, mui ekko meeting dakkong. 17 February 2000. Bekkudor advice olode, tumi MNF-ot jo. Ekkode resolution ami loye, not only simply discussion, proceeding lekkei resolution loye. Tumi sutto ek loge ham gorir, bana MDC gune do ami thik golle no obo. Tomar advice ole malen ami guribonge, sot resolve gocche. Sittun dhuri mui MNF. Sittun dhuri MNF. Te MNF-ot ecchoj dhurine sir, tui main jinissani, mane MNF-o party jokkone government gore, jokkone government-ot thai, main mane tinno serbo, iye, bor major work-ani, major development-ani hi hi gocche sini, iye, mane hoi di jede ai sir. Se loge Na, hoi dongor, hoi dongor, hoi dongor. Sen ekkena history bo hoi lungi ai de, sir, ere hobor no pan do. Jokkene, iyeni do bej, iye, manuj goba no jai para, overall policy ugure hom be ai de. Ami jokkene sorkar gollong, mor interest olode education-an begottun bej. Mui je education department-o loyong CEM ijebe. Iskulanit ikko gontayo no elo, ton muguron de sokkene. Almost town-o iskulani, hi town Boro Pansury iye na ton muguron de. Sittun hobor pebo how, iye, huttoman toledi elo. Te bek iskulani olode bek bak 70 to 80% to, iye, sono seni. Te pottom iyegan ami loye diye school infrastructure guribong. School infrastructure seni thik guribong. Ekkode at one go. Goda stationery gani oi para gurinei ami budget-ot tenga ragei. Teachers attendance hoite student attendance register porjonto nei di. Mui jokkene visit gocchong nei. Sinduk guri elo. Te ekko hebe bekkani oi para budget rageye ami. Sen ekkan. Te mui hoyonge, amar target obode up to skirting level, pakka pot, iya, pakka school. Ton macche up to skirting level pakka. Luckily, sen do mor mone hoide hodagan hoyonge ai. Hintu well, gome guri mone hole hoito hi hom, sujog oi jede parapang. Nole sittuman sujog ebode mui sokkene mui kolponayo no gorong. Sokkene DoNER ministry-tun, iye, non-lapsable central pool of resources. Sokke, iye, education secretary bo ekbar berenei oi. Hoide no tenga. Tomare dim. Just imagine sokkene state-ot MNF. Ami nuo nuo MNF. Jareyo nuo nuo. School hudukkani dilong. Se por por elo hi nang hoi, non-lapsable central pool of resources sini enei, hene hene RSBY sunyo obo, Rashtriya Sama Vikas Yojana. Se loge loge hi nang hoi, Samagra Shiksha bo, iye, arambo oye. Se der tamo bidire bana den school royede. sinduk guri no baneye. Tola pakka, skirting porjonto pakka, bekkani, bekkani. All, all. Oi je education-ot sen gelo. Iyegani ekka short short guri ebong sir, meeting oyo tomar age. Abo hissu noi. Se poredi Kamalanagar-an, ami do ekkode district council headquarter hole, iye hole, mane, iye. Hintu agede bek gorani tengera becche. Emon bhabe beron, ta tengera loi, ta tengera onekkani jagat. Baja bacche oi manuj adi bero jaga no tai, se dokke obostat ami lagot peye. Ami Changmagune goriyo sen dokke. Iye Boro Panjurit ekkan still age bor pod elo. Iye pagara loi happe pod. Te beri ande, te beri ande. Ikkunu enduk guri ada pore de dakke moi. Tengera becche. Sen dokke obosta elo. That's it. Iyen do ami town-ot thebar dabage na de. My question. Dap tele malen, let us do it. Jokone tenga peye, RSBY tun, te ami ham arombo gocchi. Soddo hole do hi obo? Ikko din bad nei, amar PWD manuchchune ham guribekkoi, tarare mugot tak magon. Ekkade bor bor manchi, intellectual honde bo Changmai, sigune ekkena bej. Lega pora pacche, hei dei patton, majon, sigune bej hina kai power degan. Te more phone goron, "O sir, ado habi no parir." Hiju power-e ok, norome gorome, ei obostat age. Te bek goda pottani je sokke habitation jini telo ami pakka guri de. Mane, kona elode sini ai. Blacktop guri de to. Sen oye. Culvert, bridge hoite all. Sini iyo song bekkani ekkano bojong no. Goda entire stretch-o je, ini bek toledi retaining wall. Hittey de? Pottani extension obatte. So that further construction ole tara encroach no goron para. Sindokke guri peye di. Nole manuchchune jodi cooperation no mutton dedong, pottani encroach guri, no guribek guri dedong. No golle hono other onyo sagor developmental ham thelun do. Te pottani yo hina hoi ami jettoman happe bekkani blacktop gocche, ikkunu no goron si. Ha? Karon tarar estimate-ot nei. Ha? Monget blacktop thele hoito ekkena lajebak. Guri. E se idea-tun goda gocche de. Nole hono sodok, sokke settoman traffic no elo. Semba semba bor pot no lage do. Hintu amar dor olode encroach guribe de. Still goron. Ha? Ami wall banye goro bidire somiye goro mui suk pang. Othoso government-ottun wall banyon. Sini encroach gurinei goro bidire sommegoi wall-an. Aje sini bujo poribo. Civics life ami iye guribong. Hoi jonottun hina hoi gel heyong, bongso thige hina hoi hugur sugoro baneyon akkol nei. Di ekkan jagat do ekkode face to face o hoyon. Te abiddone hondi hoyede sini o mohanot somegi do. Sokke do o hobar noi. Okay, hoduk. If they are pleased. Hintu iyen do amar headquarter do. Te headquarter dokke bana poribo, issue bo olode se nai. Ei je bazar line-o degotte, luckily or unluckily, I should say luckily now. Jogar amiyo ye se bojor bazar line-o puri jei. Ya, meeting gurinei, ekkode ami iye dei. Ebeladi no icche gurinei. Esen dokke guri de. Sigon se olode. Tumi do sokke heyal no tebo parang sigon teba bek. Mani dot nei. Jare hoye em bai. Ha. Gorani puri jeye jehetu ami malikkunore mui personally jenei hoyongoi de, please, iddur song rage. Iyan bazar area. Ekkode dag dide. Te gorani tullon de lokke, ami seyei, honna encroach gorer na. Te se sen dokke obosta elo. Ikko te okto oide mane se main line-o. Hardly 7-8 foot parok. Olode. Just imagine sen dokke no gottong hi olun ikkunu obosta. Ha? Ekkan amar town planning guribaro No, nothing, nothing, nothing. Sen gocche. En olode council-ottun hoda holunge, bises guri school, town road tani. Bagi do hono amar sitto mane huge tenga nei. Te bagi iye aro other infrastructure jeni state government-ottun. Bridge-un do hobor po. Hospital-an hobor po. Hospital-an do tomar monot o no thebo parapang. Cow shed-ottun bej toledi elode. Uyo ubot. Ikkun udibo uyo sot. Just like a cow shed. Te state government-ore honei, BADB-ttun honei, birat gurinei bannye. 30 lakhs oise bannye de bana. Subsequently, oi se, iye, floor ani hoite iyegani, roofing ani, sini aro judo sanction-ottun gora oye. Bank no elo. Bank-o hoda hole do, are, homedi 4-5 ghonta lagibo. Huttuman hard bank-an anagan. Huttuman hard guri oye. Sen anye. College-an almost close down oye. Karon council-ottun tenga unde pore. Sen hi nang hoi deficit gora oye. Bank-o hoda holung, college-o hoda holung. Bridge-un do hoyong. Bridge-un. Te ikkunu, sir, aro se poredi most hi nang hoi, indi do sogedi degode. Hintu ile intellectual manje hamakkai intellectual hole le malin. Tara begottun bej se ama sorkar bor hi nang hoi iye appreciate gorana ujit. Rules amattun bana dibe elakke. Before my becoming CEM. CADC Agricultural Land Act aro Forest Act. Nei ar. Now, near about 19 act or rules ami baneye se tammo bidire. Including Sixth Schedule-ot agede first Constitution and Conduct of Business Rule-o governor-e banei dibo. Then 1974-ot governor-e banei di. The Mizoram Autonomous District Council Constitution and Conduct of Business Rule 1974. Sibe loi elakke goda up to 30 years. Hintu constitution-ot Sixth Schedule-ot agede aro subsequent rule-un district council-une banebak. 2002-t ami baneye. Jibe loi council-o sole se rule loiyo noi olode. Haje sini appreciate gorana usit mone goronge, at least na hai. MNF tammo ene te mane ei rule banana hoite CADC gan functioning ono, functioning hoite. Everything, everything. Tar mane do ikkunu jeni babi ser, jeni guri sare hoi jar beginning ottun dhurinei. Jedokkani nahi CADC infrastructure ikkunu se jir, plus development o hoda hoi jir. Jokkonettun dhuri nahi MNF o term elo, je jinisani ikkunu ami nijo sogedi ode ejer, sini bek MNF o term ottun oi jede, for example, bridge un, hospital, college, hoite abar school ani jeni nahi toledi pakka hoite ye ikku song, prai ikku song age, senokke hoyekkani school adamoro, senokke dega jai. Tar mane sini o bekkani. High school ani iyot elo, college ani iyot elo, ami shift gocchi. College an RCC building baneye. Sen gotte hoto problem ba no jan, iye. Emon ki se building an hi nang hoi, iye, inaugurate guribatte yo, iye, birodhi gocchon, iyottun no jande. Iyot thande bile. Sen dokke. Te ikkunu aro sir, ei topic-ko mone gorong public-kuno je bujjon, te MNF e tara term-ot, MNF e jokkai ruling-ot elo, hodokkani ham guri jeye, ikku je seni sare dege jelo, hoi gelo, seniyo tumi ikkunu dei paro omol, ikkunuyo nije practically se college-ot, se bank-ot, se hospital-ot, se bridge-unot paror, seniyo je tara initiative gurinei jeni nahi hor. Je recently iye olo, seniyo to gelle tamo MNF government. An ja Sakchittun gelle tamo iye contractor boi gotte deri gocche de. Nije ikkunu pottaniyo jeni nahi bana or. Ha, sokkene Sakchittun tenga rageye. 2 crore rageye. iyot. Longpuighat, Longpuighat, Boro Pansurit. Boro Pansurit do 52 years age, black topping iye de. Gelde tamot na hoi black top gocche Boro Pansuri Longpuighat. Ha, karon seni township gori uder. Manuchune demand no golle yo, ami bujiye hole te do. Amattun gora poribo seni do. Bek MLA bo tambot gora jai de. Yes. Tar mane ekkunu almost Boro Pansuri goda black top obo. Census town guribatte proposal. Hole do balokkon lagibo. Mui thik age. Ni, mottun hobar mone hoide, aro hudukkani goribar mone lo gori no pange seni. Je seni hobong sir, seni aro hitte ole last dinot debate-ot o je balokkani topic nigilibak, sokke specific topic nigilibak. Ikkunu hoda nette ole ikkunu bekkunor common question sir, ikkunu ei question-an guri urai microphone-an mui tomare gojei dim. Tumi sen hoi hai ami program-o conclude guri paribong. Ei question-an olode, ikku tumi CADC-anot degor sir. CADC-an ikkunu instability age. Governor rule hi karone or, bekkune hobor pei. Hakke ei party-tun o party-t ei jadon, o party-tun ei party-t jadon. Entity faction lo amar nei. Je leader-un ejon, je leader-un nuo leader ettok, hajar puron leader thadok, siguno MNF-ottun jidile dolen BJP-t somondoi, BJP-tun, ei BJP-t government Congress dolen aro ZPM-ot somondoi dolen aro Congress-ot somondoi, senokke nikke gurinei jabotiyo oi ejer. Gelle tammo do ami governor rule dekkei. Sodo ami iye financial deficit elo sokkeyo, sokkeyo irregularities elo thik se. Te seni hi karone oi, amiyo prai degi, hobor pei, se belayo discuss gocche. Nije next, iye, previous episode-tunot ami discuss gocche. Hintu amar ikkunu tomattun, iye, as a political leader gurinei tomattun question an ejette olode, ami judi enok guri political leader-un ei party-tun o party jonommo judi jump mari mari thele, jonommo judi iye indi undi, indi undi par oi thele, ek je government, for example, gelle tamot BJP, gelle tamot noi, bej didi noi, governor rule over akkedi BJP government elo. Bej noi, 4 maj senokke, 4 maj ba 3 maj, 4 maj senokke government guri pacchonde. Se poredi bekkun BJP jiyon aro, jibe CM elo sibere no, iye, confidence-ot pele don. Te se poredi ikkunu ZPM-ot somoi somoi ZPM-ot government no pelak. No pene aro pajjon somondo gelle, bej didi noi gelle, iye, pajjon somilak oi BJP-t. Te BJP-t somondo de tara hi mone somondo, hi beren, hi idea-lo somondo, sen tara hene buji no patton, sen. BJP-ttun nije nigili no lai, ta jeyon doi, aro BJP-t somondo tara hi vision doi agon. Tar mane do tarar vision hissu nei. Age ne nei? Sen do tara hobor pebak. Te tomattun question an ejette olode, ikku leader-un jigun agon, sen guri hakke indi, hakke undi, hakke guri ejer. Sene hi effect guribo goi bobissodot? Te plus ekko party duri thanagan sen henokke, iye, gom na bojong. Te aro plus CADC-anot ikkunu gom stability ande somoi hi gorana dorkar begottun bej, leader-unor age thik, iye, se stability-an anana poribo na? Bucche. Mui uttor dong. Ji. Council-ot se age yo dega jai ye, party bodolon de sen. Jokkone CCB rule-o baner ami, Constitution and Conduct of Business rule-o, sot ami anti-defection provision an boreyong. It was my proposal. Hintu ene do law department-e yo okay gocche. Se iyebo. Subsequently, jokkone court-ot hinang hoi challenge gora oye, constitutional validity of that provision. Court-e hoide olode Sixth Schedule-ot se provision an nei. Provision of 10th Schedule-o, 10th Schedule. 10th Schedule-an applicable noi. Senotte siyen borbad jeyegoi. Kono se provision an anibette Sixth Schedule amendment o pore. Ta Sixth Schedule amendment gori paronde igune jaga bagene hina hoi sobot ke hei hone yo gori no don. Ha? Hoi bar sobot kadon hiyeni hamakkai se sobottani lakko do, tarar bongso dige morana usit elo. No lagede obode ai. Sonam Wangchuk-re hina hoi ekkode number one, number three, iye, election manifesto se party bor manifesto thoneyo, te jokkone mager te tare jailot boreyon doi. Tumi ham hiyode siyen, tumi implement goro na, iyen do mui ham no hang, ta hoda olode ai. Ha? Ta siyen mage hinei ta ikkunu jailot. Jokkone Sixth Schedule amendment obo, judi se provision an anonde oi, te se ugure ami ain bani paribong. Not before that. Iyen ekkode Supreme Court porjonto goda iye oye. Sixth Schedule-o se provision an no somele District Council-ot anti-defection applicable noi. ami ain banei no pari. Baneleyo sen anti constitutional validity nei. Ekkunu bagigan do attitude, character. Hone hindokke hitte politics-ot somon. Sen do harottun control nei. Control nei. Ar gorile guribar. Te noyo guribe, jigune goron sigune bej jadi ektal bude jidon. Jegune ham no goron, corruption goron, sigune aro ektal bude jidon. Jibe ham guribo sibe mori pai election-ot darebo, jidibette. Te hi di? Corruption goronde igune jidon, no goronde igune jitte. Ene do jide jai. Hosto gora porede ai. Ugune ekkena bej uccho guri jidon. Corruption goronde igune. Muskilen do se. Ami next topic-ot sunibar jebong, sir, se belai. Accha, jai hok, mui mone gorong sibe do trending topic ikkunu. Jehetu mui tui hole aro MDC gunor movement ano hoda. Ekkan olode legal, illegal. Aine hono bar no gore bile ekko MDC aro ekko party-tun aro ekko party-t jei no paribo. Te legally senot do hono problem nei. However, jedokke ama dangu MLA holo, sen ekko leader-or integrity, ekko leader-or vision, ekko leader-or attitude, ekko leader-or character ugure depend gore. However, kintu dega jai de, leader-unore public-e duj don. Mane dokke hitte, tule hitte, jedokke umullo to proshno an elo. Hintu gome dale rini sele. Te leader-un do ar agajottun no poron di. Eh? Leader-un do amar jibe somaj age, se somajjottun do bajoni guri gurai leader-un didi. Te public-e judi hamakkai sini monot no potto, Modi hon ekkan thik age, public-ottun judi kicchu guri monot no potto, 5 bojor pore pore do porikke diban do leader-une. Te 5 bojor pore monot no pole pele dibaron do. Hittey, iben do bana ei term-ot nor, gelle term-ot oye, se agedi term-ot oye, te hintu hi dega jai? Jigune nahi leader-une sini guribak, te sigune ekka lamba gurinei jidon. Oi na noi, sotto hoda gan. Bor majority margin-e jinon do. Absolutely. Te tar mane hi reflect gore de, leader-une je frequent changes of parties goron, te hittey goron, tar mane maybe public demand age. Se noi ni buji di. Hittey jodi public demand no thedo, to public-e tarare pele dilakkun do, defeat dilakkun do. Te ami MDC te hodo somoy ami buji. Te dega jai de bej bage MDC une tara constituency manuchunore call goron. Particular do nang no lom. Te ei sigun sittun instruction ejer. O party-t ja, o party-t ja, o party-t ja. Amare jodi bajebar mone hole. Ami molong. Ami molong nei ar. Jehetu unfortunately ama idu politics an olode almost, generally hoda hongotte ai mui de. Public kunne mone goronde itare vote dei jokke mane amar odhikar age. Duge suge do honde o, Changma hodadi normally ai, duge suge sa puribo. Te se duk sukkanot bekkani included age. Thanat poleyo included age. Te mone ole duj gurinei purokkoi, mone ole duj nei gurinei purokkoi. Hoito hudukkune public-e bejar pebak, mui hongotte hoda. Na bile bekkune sedokke se hodagan no hongor. Generally jen practice ai, solon dega jai. Te bhat pureleyo dega jai, leader chere call gorana. Te osuk oleyo dega jai, leader chere call gorana. Orthat health insurance, food insurance, legal insurance. Te tar mane olode leader-une jen goron ba ejabot jen prosolon, hi hoide, soler. Tar mane it may be, hoito oi pare, overall amar je ekkan social attitude age, senor reflection-an leader-uno iyot ejer. Otherwise, hamakkai public-e jinguri on jinguri judi bejar pedak monot no potto, ar sigun no jidilakkun ar. Hintu aro bej bode jidon de. Te senotte mui mone gorong jodi senor solution to gele, jedokke toma, hi hoide, theme-o age, Solution togele solution an olode public o adot. Te tale tara vote don de. Absolutely. For example, mui, accha, ekka extend gorong ai. For example, recently conclude olode LADC election. Ama party tun ami jeyei. Ami do sedokke hissu mudda no pelongoi. Tara indi patpola bodoli bodolai do no election oye de. Hintu sibe do subject oi noi. Bile ekko party-t ideology loi solana, development basis-e bile hi hoide debate gorana, sini subject o noi do. Jen ami dekkei oi ai. Ta aro idu jedokke Changma Council-ot honde jadi madi election ejok. Igun do no obo. Tar mane fresh jodi election ele ikkunu Changma Council-o dissolve oi ai, nuo jodi bajoni onde oi, mane ekdom jolibo. Te accha, te se leader-un tumi no sino na, ami no sini de na, public-e no sinon de. Sigun MDC no elak. Je party-tun obo gai. Siguno do MDC elak, gele thamodo do elak, ebaro no sinon de ai ek dagi. Te ek dagi se oboladi thamot elak judo judo party-tun. Te sokke sen no elo. Te senotte mui mone gorong public-or, especially jigun intellectual hon, ekka je research gorana usit. Se misconception-an. Bile jadi madi fresh election ejok, ta poredi bek gom obo. LADC do fresh election ecche. Vote don do. Te tara idu do ekko sorkar no gotte yo di din bola issue uder. Tara do ejo sorkar boyo guri no paron do hono jone, oni? Te similarly ama CADC do unfortunate. Ami jodi no sei di oi. Sigune party bodoli bodole judo party-tun hodon de ai se hoda. Te mui mone gorong senottei toma conclave-o through de mui message dibatte sang, specially jigun intellectual level-o manuj agon, jigun civil society organizations agon, Kamalanagar 4-ot election oi jeyegoi. Bodderi noi, o, by election. Mui hono organization-e issue basis-e sedokke awareness program gotte no degong. Mane mui iyen no hongotte je bile folona candidate-ore, folona party-re vote do, siyen noi. Hintu edokke awareness do guri paron, edokke campaign do guri paron, bile toma iyot capable leader lagibo, clean leader lagibo, honest leader lagibo, resourceful leader lagibo, sini do guri paron. Tenga no heyu. Tenga loi vote dile mane NGO gune ami active obong. Ba sedokke individual ekko forum dori. Jigune mui do netot degongge do motamoti jigune Changma somajot no ejon. Netot ama conversation ani dele mone guribakke Changma Council do Japanottun bej advance obo. Why? Je ijebe netot conversation chole mane bekkunoi honest ami. Group banginei sa bekkun honest. Bekkunor integrity age. Bekkune ami responsibility buji, bekkun ami hammo. Ar dhammo hole do hobatte nei, ama dokke dormitto mane nei. Tar mane do ami Japanottun bej advance obong, jodi group banginei se discussion, conversation, comments ani jodi sele, ar sadoganot bojinei jodi 1 ghonta suni thele, tar mane adama dokke gom somaj do ar hobatte nei. Te jibe ama Changma Council-ot no eje, Changma adamot no eje, ama conversation ani dele mone guribekke igune Japanese-unottun bej, Japanottun bej advance obak. Oi na, na, ho tumi. Hodagani sele ai. Hodagani sele. Therefore, करने में और कटनी में अंतर है। Te hona aro gorana anot judo age. Te mui mone gorong, ami ologe bekkune self hypocritical. Mui moreyo mui include gorong. Te mui ono somajo bara noi. Muiyo se somajot do agonge. Te mui senottei toma conclave-o through te bekkuno idu appeal gorong, jigune corruption free san, let's begin with me. Je hoi tattun arambo ok. Te jibe je sagori bola boi, degong do mui, nang no longotte ai. Mane edokke gurinei commentary goron, mane motamoti council-o mane ekdom te ele mane bek jok jokki obode. Te sagor sagori gotton do, LDC sagori gotton, officer sagori gotton, UDC gotton, assistant gotton. First ask yourself, tui hoitai duty jaj, te hoitai ejocchoi, sidu hi ham age matter no gore. Tumiyo do baredi eccho do sohorottun, baredi college-ot pocche, university-t poccho, oni corporate dekko, sidu government singuri sole dekke, sorkari office singuri sole dekke. Te tara iye ham no thele baredi bere bere than doi di nahi? Tara do seba dibatte bacche than de do, ni? Therefore, jigun sedok gurinei civil society organization-ot ham gotton, jigune hi hoide ei sagori gotton, jigune business gotton, let's begin with ourselves. Ami jodi gecche guri clean governance, transparent governance, develop CADC, progressive CADC, Dignified CADC jodi sei di oi, let's begin with you and me. Amar nijottun arambo guri, I am 100% sure. Ami jodi individually muiyo jodi sen practice goronge oi jen hong, te jigunor se daroj hon de, sigune jodi practice goron de oi, mui mone gorong, we'll definitely have a progressive CADC. Te tomar CADC Conclave 2026 or jen nahi objective age, sen noi objective pan, mui mone gorong sen fulfill obo, jodi ami individually ek ekjone se step-un nejei oi. Patturu turu bekkunore. Thank you, thank you, sir. Tui ekdom dole dale ei topic-ko ugure bujei di janile. Hitte hole ami ikkunu basically bekkune hobor pei. Hitte ami enukke face guri, enukke situation face guri, jemon sir-e hoye je leader-un nahi se hamani goron, se indi undi, indi undi goron, sigun ebe aro bor marjon loi jinondoi, sigun ebe aro aramse easy guri jinondoi. Te amar sen olode public-kunor decision, public-kune hi san. Te senotte aro next sir, tottun ekkan aro short gurinei ei belai hobor pebar sebong. To onusare, to experience onusare, to tui ei ugure hi hobar saj? Ikko government solle do, of course, mane tor stable government lagibo. Without mane stable government, hissu mane impossible. Tui mane policy program implement hissu guri nw paribi. Tor sodo mane mada harap. Tor olode ikko mane stable guri lagibo do. Te na tui babi patte plan pro. Tui hintu tui ikkunu situation an hobor nw pacchi. To CM o chair an hokke jebo goi. Mane indi issue, undi issue, tui gele hi or, tui out of station gele indi hi gotton, edokke onek issue age. Te ikkunu anti defection law bo olode validity nei under Sixth Schedule, honi? Te ikkunu hintu amar se nei jokkene ikkunu buje puribo de important an olode je amare political party boi je sponsor gore, election affidavit-ot je ami legi pei, tara honna sponsor gocche. Sen olode important jinissan. Ami jodi se party bo ugure jodi integrity ragei di oi, mui je MNF-ottun bile next-ot darem ba jittong ba jidim, jidine jidi, sot ikko party-ttun tor ja no porer do. Jengirinei ja ekkan democracy fracture mandate jodi ejede oi, coalition gurinei goronne. Ekkan minimum program thai, mane sorkar bo hengirinei solibo. Minimum program honde senore. Sen toyar obo, sot agreement obo, henuk gurinei. Se as per the minimum program, sorkar bo sengirinei solibo de. Portfolio ni bhag obo. It is not necessary tor MNF-ottun mane BJP-t aro paro guribo, sedokke noi. Sen ona usit. Number two olode je hono public-une je ekka gurinei mui jittonge bile MNF-ot, already BJP sorkar. Mui hintu je still agong. Mor phone call ejette olode, "O bile pholona Rubanan babu, ami do molong. Mane tui mane iju jagoya, iju jagoya." Senokke oi, iyen practical. Bek iye gunoi du, bana MDC gunor bile ducche seno noi. Te tara judi hodak, "Tui MNF-ot jittoi, tui side no uri, tui dole gurinei thak." Senokke. Te ikkunu olode sini ami jigune mane politics-ot ecche ba jidibong, darebong, se mood-toi tha puribo, se mindset-toi tha puribo. Je amare BJP ok, MNF ok, Congress ok sponsor gore, mane sibe iye thana. Te judi fracture mandate ejede oi, gurinei hongotte gurinei iye ejede. Sen ole solution. Mane indi, indi, undi. Manucchuno ol jolon do. Mane MNF-ot tara ham gotton, jei no paron. Tui undi jebe BJP. Sindi ek dagi agon, sigun tore vote no don. Senokke chaos no oi para. Badi gurinei sen. Thik age. Te amar ecche session-no jiddur oye, beginning-ottun dhuri half ami live se peyei, sot live-anot manuchchune jidukko seyon, sot sot manje seyon, jiddur nahi elo, sen buji pacchon guri mone gorong. Te ikkunu jen nahi amar soler, seno ami map se half-ot amar technical issue karone ami sen live jei no pari hoyekkani. Te ikkunu amaro ektal mulloban somoibo, ei somoibo ami prai iye 3 ghonta sedokke obo, ami 9tattun dhuri bocche de discussion-ot, 9tattun dhuri bocche de, amar prai 12ta bajelli. Senotte ei lamba somoibo amare sir, especially amar Manbola MLA, jibe nahi amar ei constituency-bot age, bekkunor MLA, te jidi jora ecche jogon, te ikkunu amar MLA bo Mizoramot represent gorer. Te ar somoibo dinei amare ei dur, ei Jonogon TV ar amar CADC conclave jibe nahi collaboration guri gurir, bekkune milinei, bekkuno through-ttun, bekkuno torobottun mui tore especially thanks janang sir, tui iddur time amare docchi. Te aro manuchchune jahate jeni nahi iye hobulo goron, jeni nahi allegation lagan, jeni nahi jinissani hon, iben pholona enukke, enukke, enukke gurinei. Ami prai main special topic-kun rageye. Hintu ami hoyekkani topic je ami init no ragei, iye, no hoi hitte hole, hoyekko topic Debate-ot tha puribo do. Hittole he hodani jodi main issue-gun jodi bekkun iyot interview guri de oi, debate-otte hissu topic no thebak, hissu gom topic no thebak. Hot topic-kun sindi rageye de. Sot nahi main main problem ani solution ani soran do. Senotte sir, especially toreyo aro ei session-ot jibe nahi series conclave age, amare motivate guri ejor jabotiyo. Last time Jonogon TV jokke tumi hule sokke amare advice di ejor, senotte ami tore special thanks janei. Senotte iyot mulloban somoy bo docche de tore special thanks. Aro amar Rupayan sir-oreyo, aro ei party ham, aro se loge loge family ham tai, aro se loge loge amar ei meeting-o age tomar hakkene, senotte enokke gurinei, enokke political situation-ot o, tight situation-ot amare time-an dogei dega jai. Ektal juju, ektal pattur guro, ektal mui tomare thank you janang sir. Ami ecche session-o iyot thum guri paribo. Thank you.